siomia e le sami. Atu mauga lanu lauala. Faafeiloai atu i le ava tele ma le faaaloalo i le mafuta mai o lo tatou atunuu, le tautua faaauau lava lenei a le EFKS TV i lana polokalama faagasolo lenei o le Saolepule. E pei ona maimoa i ai lo tatou atunuu i po Aso Lulu ma Aso Faraile taitasi. Mafuta mai ai afioga i alii Minisita o le Kapeneta ia ma tamaitai Minisita. E tali foi nisi o mataupu e fesiligia ai o latou finagalo i a latou Matagaluega. Ia aemaise foi o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai. Ia, i le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei afiafi, ia o lea ua sui le sao a luma o le tatou faamoemoe. A tomanatu i le amataga o lenei polokalame, ia aemaise foi o le tapena atu o le atunuu i lana faiga filifiliga i lena tausaga. Ia o le Aso Toonai na tea nei na atoa i ai le tausaga talu ona pale mai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e tauavea le foe o lo tatou atunuu. Sila saaga o le maimoaga, ia o lea ma te soo ma le Tofa Olo, le Afioga a Fonti, o le Minisita o Galuega, ia ma Felauaiga Tetele i totonu o le tatou atunuu. Ia, le la itu o le tatou laulau, o le Afioga i le Minisita o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, ia ma le tele foi o faalapotopotoga o lo o i lalo o lana vaavaaiga, le Tofa a le atunuu le Afioga a Faumuina. Ia manatu la lea o le a avatu le avanoa i Afioga i Minisita saunoa ai aua le maimoa mai o le tatou atunuu. Ua vaeseuga foi tatou te le feiloai, ia aemaise o le isi sa malaga, ia o le isi sa tatou galulue lava i inei. Afifio mai a lua afioga, malo le lagi e mama ma le soifua manuia ia i lau tofa Olo faapea foi lau tofa le atunuu lua afioga i Minisita. Ia, afiafi manuia i le lau Afioga foi i le fofoga o le tatou polokalame. Ia, faatalofa atu foi i le mamalu o si o tatou atunuu i lenei afiafi o lo o tatou mafuta i lenei foi polokalame, ua ka le iloa foi po o a au mea ia o le a fai mai ia maua. Ia, ae malo lava le soifua, malo foi le galulue i lenei aso. Ia, malo le atunuu. Soifua laulelei foi i lau Afioga Tapuala i lenei vaega o le afiafi. Ia, e faatalofa atu foi i lau Afioga, o lea foi aso e le i toe feiloai, e le i toe mafuta. Ia ua galo foi au fesili e masani ona fai. Ia e faatalofa atu foi i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia ua mafai ona maua lenei avanoa e feiloai ai i lenei afiafi. Ia, sa masani ona maua le tatou avanoa, ua tau le au maua le avanoa. Ona o le tele foi o tuatuagia, ia ae talitonu le agaga, ia e i ai lava le taimi e toe foi mai ai i inei i le mea sa fofoa atu ai lau Afioga Tapuala. Ia ua, ioe, ua e matua foi, ua, ioe, tuu ia lena mea o lou tafuafi, ia ae mea sili o lea ua maua le tatou feiloaiga i lenei afiafi. Ia, soifua manuia i lua afioga i lenei afiafi. O lea ua alo mai le maimoaga a si o tatou atunuu ma ua leva foi ona talitali le atunuu po o afea a tatou toe feiloai ai. Ia, a o lea faafetai i le Alii ua o lea e maua lo oulua soifua laulelei. Ia, ae manaia pe a amata maia le tatou faasoa i lau Afioga Faumuina, aua o lea faatoa e taunuu mai mai lau malaga. Ia, aua o lea e vaavaai atu, ia, pe na mai le faigamalaga aemaise foi ia le au lagolago. Ia, o lea sa vaavaai atu na maua le avanoa tou te feiloai ai. Lau Afioga. O se lauga le mea lea ua e... Atonu e muliai ai i se taimi faapena, ia ae se i aumai muamua le tofa i le mataupu lea e... E sili le faatea. Tapuai ae... E lelei lava le faatino i le taimi lenei, ua leai se isi taimi. Ia, ona o le tatou taimi, a ua lava ia lea tala afio maia ma tala mai. Malo le malaga manuia lau Afioga i le Minisita. Soifua laulelei Tapuala. Leaga e faigata o lea faatoa ta feiloai. Se i ou tagotago atu i le ato po o i ai se mea o i ai e avatu e faigata e fai ai sou lafo. Ioe. Se faaoo atu lava Olo le... Ia, o le lafo lena. Lau Afioga, ia, o mea na sa momoli mai, sa momoli mai, ioe, e i latou o lo o taputapuai mai i le faigamalaga, ia aemaise foi e o lo o lagolago foi i le tatou faigamalo. Malo. Ia aemaise le Afioga ia Asiata o lo o i ai i o i Niu Sila. Lea na fai mai, momoli faapitoa atu lava le lafo lea o Tapuala. Ia Tapuala, o lena ua oo atu. Tai. E leai se isi mea o le a tatou toe failauga ai, ia o lena, ae sili pe a amata le tatou polokalame, leaga o lea ua foliga mai ua ou gau i le amataga, a o lea faatoa tau amata. Ia ae malo le soifua. Malo, malo. Ia, o le faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia, manatu lava e le o tulaga ia, ae faafetai foi le faaaloalo i lau Afioga. Ia, e le ma, o upu lava e masani ai matou nei i le faleupolu, e masani lava le tupu ia i ana aga faatupu. Ia, ae pei o le lagona lea sa tau avatu, ia pe na mai le faigamalaga, ae a foi le oo atu i la atunuu, ia ua leva tatou te le o toe o i ai ona o le faamai. Ia, popole lava i le taimi sa oo atu ai foi e fai foi sailiga malosi. Ia. Ia, aemaise foi e lea sa faapea sa ou alu i le wheelchair, lea ou te le i alu i se wheelchair. Na ou savalivali lava, na ma o foi ma le afioga ia Olo, le afioga i le Minisita, ma o momoli au i le malae vaalele, ia ma ou alu atu ai. O le mea sili, a ua toe foi mai, e le i afaina i se tulaga o le faamai. Ia, lea ua ou popole ina ua ou oo mai nei i Samoa, e sili atu lou popole i le mea lea ua i ai, i lo le mea sa ou i ai i Niu Sila. A o le mea sili, o lea ua uma nai siaki foi e masani ai, ia e tatau lava ona fai siaki po o tausaga uma. Malie lava. Ia, pei o le tulaga lea, ia ae faafetai tele lava mo le avanoa foi na tuu mai e le Tamaitai Palemia ina ia mafai ai ona ou oo atu i Niu Sila, e le gata ia te au, ia ae faapena foi si o matou aiga. Ia, mo. Ia, a o lea ua atoatoa le malosi, ia ma faaauau ai le galuega, ia mo le isi 4 tausaga lea ua totoe. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia ona o lea ua o oe le tagata muamua lea ua toe taunuu mai fafo ua i luga o alaata. Le vaaiga foi lea i Niu Sila ma le vaaiga lea e tupu i inei i si o tatou atunuu, o le a sau, sau faamatalaga i ai? Le pisi po o le mea o tumau lava le mea sa i ai Niu Sila, faatusa i le mea lea ua tatou i ai ua ta loa le lua, ia ua amata foi ona taofia le feoaiga ma mea faapena. Ia, o le tulaga la e i ai Niu Sila, aua o le aso 4 o Aperila, ua le toe faaaogaina ai le latou vaccination card po o le, po o le pepa tui lea. Ua le toe manaomia i Niu Sila i le taimi lenei. Ae masalo se i confirm lelei mai, ae ou te alu ese mai ma Niu Sila, e le o toe manaomia i Niu Sila i le taimi lenei. Ia, o lona uiga, ua amata ona agai atu Niu Sila i se tulaga e mafai ai ona soifua faatasi ma le faamai. E manumanu foi Niu Sila ia i le tulaga i pisinisi ina ia mo le aafiaga i tulaga faapea. Ae ou te talitonu, ia, e i ai lava foi le taimi e tatou te agai atu i le tulaga lea. Ia aemaise foi e le mafai foi ona tapuni ai pea ia o tatou pisinisi, ia se i oo i le faavavau. E tatau lava ona i ai se gaoioiga e mafai ona faatino e le tatou faigamalo, ia e manumanu foi i pisinisi. Ia aemaise ia o au o le Minisita o Leipa ma Pisinisi, e tatau ona ou puipui i le aufaipisinisi, ia ae le gata i lea, ia o tulaga o lo o i ai. Ae ona o fautuaga lava na aumai e le NEOC, ia, e tatau lava ona tilotilo foi le tatou faigamalo ia ma talia, ia aua a faapea e fai le finagalo o le Kapeneta, ia ou te iloa e ese se isi tulaga tatou te oo i ai. Ia pei o le tulaga lea Tapuala. Faafetai. Malo faafetai. Ia, malo le tapuai i lau tofa Olo lau Afioga i le Minisita. Ae manatu e, o Aso Toonai na tea nei na atoa le tausaga. Ia, e ese foi lagona o lenei taimi pe a fua i lena tausaga. Ia, aua o le taimi lenei o la e molu fai mea fai pele foi lele aua e le faigofie le vaiaso na sosoo ai. Ia, e pei o le tulaga lava lena ua po ua toe aumai uma ia lagona ma mafaufauga foi i le tulaga sa i ai ia le faagatama foi faapolokiki i lena tausaga. Ia, ae lagona lava le agaga faafetai foi lea o lea lava ua agai lava le tatou folauga i le malu foi lea. E ui lava o lo o i ai nisi vaega foi lea o tau toa ai, ia ae ua agai lava ina see le tatou sa. Ae manaia lava ia le ua ka toe fia tilotilo, ua ka toe fia oo i ai i le mea na oo i ai. Ia ae o se o se tulaga foi lele tala faasolopito foi o Samoa i lana ia foi faiga faapolokiki ma tulaga faapena. Ia, e tele lava ia nisi foi o le atunuu foi lele sa pei sa faitio i o i le isi itu, faitio mai i i. Ae o le agaga faafetai foi lea i le tulaga sa aliae mai, o lea ua matau mai le atunuu oi le lalolagi i le tulaga faatemokalasi na faatino e Samoa. E le gata foi la i le va o Vaega Faaupufai, ia a o le tulai mai foi o le Faamasinoga latou ia. Ia, e aoga lava mo le agai i luma. E le toe i ai se tulaga foi lea e toe fesiligia ai vaega ia, aua o lea ua matauina, aemaise lava i alo ma fanau o le atunuu ma e foi o le a faasolo mai lo latou galulue ma le auaunaga i le atunuu i le lumanai. Malie lava. Au manaia la ia tulaga ia. Ia, e pei o le mea lava lena sa foliga foi lea e pei o le a vatua lou gutu ma le afi pei o le a tau Samoa, ae o aga ia faapolokiki o lea faatoa tatou oo i ituaiga polokiki faapea. Ia, e pei o le pau lava le mea, o le foi le viiga i le Atua, ia aua o Ia lea na aumai ai lagona ia na tuumalu uma ai mea uma, ia ma solo lelei ai ia le folauga a Samoa i aga tu ma aga faapolokiki. Malo faafetai. Le atunuu, ia, ua galo tiga, a, o lea ua oo i Faleseu ma Saemaao malie a outou afioga, ae le galo lea aso, a. E le, e le galo i Niu Sila. I le taimi sa ou faimalaga ai i Niu Sila, toatele ia o i latou sa fia feiloai mai, a o le faigata ona o le faamai. Malie lava. Ae e ese foi le, le lagolago o i latou o lo o sa lagolagoina ia le faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. Malie lava. E le gata foi i le FAST, ia aemaise foi i latou sa lagolagoina foi ia le isi foi itu. A, a le, e matautia. Moi lava. Matautia, aemaise le tulaga sa i ai. E tasi le mea ou te fia faapupula i ai lau Afioga Tapuala. Ia. I le taimi mulimuli lava lea o le a taape le fono, ua matou fai mea fiafia, ua matou o i totonu ua maea ia le 5 tausaga. Malie lava. Sole, ia na e te silafia le mea na tupu. Lea ou te fia taua le upu lea. Treason. Ah, aua o le mea e faafele ai gutu. Treason. Ah, e pei o le mea lena lea sa aami ai matou ma molia ai matou i le taimi lena. Moi lava. Ah, e fai lau tala, ana faapea e le manumalo le FAST, po o fea ua matou oo i ai ma le Afioga ia Laauli, Ma le Sao Faapito. Foi Sao Faapito, aemaise foi Olo ma au nei. Ah, masalo lava faapenei lava o le upu lava lena lea e mau i le muaulu i le taimi lenei. Moi lava. Ia, ae e faafetai i le alofa o le Atua, e le o faaauaugia lea tulaga. O lea ua ese le tulaga ua matou oo i ai. Ia lea la ua le mafai ai ona faaauau le le treason lea lea e te fai atu ai, aua o le mea e felea ai lau gutu pe a e tago e fai. Ia toe auako mai la uma le taimi. O le fouvale, a. Ia, se e fouvale le faigamalo. Ia, a o le a la le mea lea o i ai? Pe sa e fouvale pe leai. Ia se i tatou talanoa po o ai, po o ai lau fouvale i le taimi lenei. Malo faafetai. Taua tele. Lau tofa Olo, ia, agai mai afioga i Minisita, sa ese foi se itu na avatu ai se lagona i le, i le report a le Suetusi faatatau i lau Matagaluega. Ia, ae pei manaia lenei laolao e faamanino ai auofala. Ia, po o le a le mea na tupu? Aua o lea e vaavaai atu, o le Matagaluega o Galuega, o lea e i lalo o le taitaiga a lau Afioga, a lea e le loloa mai ai nai seleni ia a si o tatou atunuu. Malo lava Tapuala, manaia lau fesili i lenei afiafi, sa o le mea lava lea ua ou fiu e vilivili mai oe po o le a le uiga o a ni au fesili, a o lea ua ou... Ia, faafetai. O le, o le mataupu lea pei ona tulai mai o le mataupu ae matou te le i taunuu mai ia Iulai. Ei. I le tausaga mavae atu. Ia, ai la o ni tulaga foi e masani a faasuetusi, ia, sa faatino i lena taimi i le Tala Faaletupe foi lea o le 2019/20, oi 2021. Ia, ai la sa i ai se finagalo foi o le Afioga i le Suetusi Sili ina ia tali atu le Matagaluega i le tulaga o ni aseta po o mea faapena e tusa ma luga ia le tau ma le $3.6 miliona e le o faamau, o la e faamauina i luga o le system. Ia, ae o lea e sue mai e le o i ai ni tulaga faapena o lo o i totonu o le ofisa. Ia, sa ou faatalitali lava la aua na avatu la i le ia Setema i le tausaga ua mavae. Peitai e oo mai ia Fepuari i le tausaga lenei, e le i tali le, ia le Matagaluega i le tulaga lena. Ia ona faapena loa lea ona tusi mai le ia le afioga foi i le Suetusi Sili ia te au, ia ae kopi ai le afioga i le Tamaitai Palemia. Ia. E ua fia maua se tali atu i mea. Ia, o i ina sa amata ai lea ia ona ou faia le suesuega foi lea, sa ou i ai lava tagata foi ia na ou faia, se i suesue nei mea po o a nei mea. I le taimi la lenei o la e faagasolo ia suesuega o le tulaga lena. E ma e le mama foi ia te au lou lou vaai i mataupu faapea ona o le tulaga o le o le tulai mai o se tupe e e a foi e liliu ai aseta ia, e le o se tamai tupe la le tupe lea. Ia, na i ai lava la tulaga foi e, e taimi la lenei la e faagasolosolo lava ia ia suesuega. Ona o matou fono lea ma le Matagaluega, ia sa aumai lava ia le tulaga foi lea, aia se tulaga ua masani ai, e e ave agai i le le Komisi o Tagata Faigaluega po o le PSC, ia ona omai lea o latou suesue ia vaega ia. A ua uma la ona fai atu lau faamatalaga i le mea lea, aua e pei e foliga mai le le process lena a le PSC, a, ua pei o latou o o o faamasino. Ia. Ia ma ma leoleo foi suesue. O lau la la faamatalaga lea i ai, ia e leai. Ma avatu foi la le isi vaega faapea e fai mai ia au le faaiuga, ia ona ou faamalulu lava i ai. E le o au se leoleo, e le o au se se faamasino. Mataupu ia e agai tonu lava i Matagaluega ua uma ona tofia e le Malo, le Ofisa o Leoleo e fai suesuega. Ia lava. Ia ona agai foi laia i i le Ofisa o Faamasinoga le mea e faamasinoina ai ia ia se tagata ua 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 i ai se, se faasalaga. Ia o ina foi e faatino ai ia ia rights foi ia constitutional rights a le tagata faigaluega pe afai na te teena. Ia lava. Ia, pei o le tulaga lena a o lo o faagasolo pea ia ia suesuega i le taimi lenei. Malo faafetai. Faafetai o lea ua manino ou fala i lou finagalo lau Afioga i le Minisita. Ia aua e sa saunoa le Minisita o Tupe i process foi lea o le faagasologa o le tupe lea. Ia a o lea la sa faapea o lea e faatali le lipoti i lau Afioga, a o lea la ua manino ou fala i lou finagalo, ia o lea e faagasolo le suesuega. Lau tofa le atunuu po o lau Afioga i le Minisita, o lea ua tufa le faamanuiaga a le NPF. Ia. Ae ou te iloa o le isi vaega tele o lau Matagaluega lea i luga o le fale foi lea. Ia, e le o i ai se fuafuaga, po o le a tonu le agaga na ala ai ona faavae le ACC, aua ou te iloa lea i lalo o lau Matagaluega. Ae pe le o le taimi lea e maua ai sina faamanuiaga mo tatou tagata. Sao lelei, sao lelei. Auai lau fesili. E faafetai. Ia, a o le mea sili ua i ai le Tulafono a le NPF e faatino ai tulaga ia. Ei. Ia, e mo le silafia foi e le mamalu o le atunuu, i le tulaga i le NPF, o lo o i ai le Komiti Faafoe. Ia. O lo o i ai le pule o le NPF po o le CEO. O i latou ia e faia ia faaiuga ma aiaiga i tulaga na ave lea o se fautuaga i le Kapeneta e fai ai se fuafuaga lea ua uma ia, a, ia o lea ua tatou silasila le mamalu o le atunuu, lea ua uma ona faatino ia le fautuaga a le NPF ma le Komiti Faafoe. Pe au i ai le Kapeneta pe le au i ai le Kapeneta, a, e tatau lava ona amatamea mai le Matagaluega Ia, moi e lava. ono le Tulafono ma le Matagaluega o lo o lo o teu ai tupe. E faapena foi la le ACC. Ia. E pau le mea ou te fia aumaia i lau Afioga i le tulaga o le ACC, o lo o i ai le Tulafono foi a le ACC i foliga i tulaga ia o o faalavelave faafuasei. Ia. O lo o i ai foi le latou Komiti Faafoe. O lo o i ai foi le latou Pule. Ia. O latou ia e amatamea e fai mai se fautuaga i le Kapeneta po o le a le mea e tatau ona fai e uiga i le taimi lenei. Moi lava. I le tulaga lea ua oo i ai le aufaigaluega a le Malo, ua oo i ai le aufaigaluega faipisinisi, i pe le ona tatau ona tulai mai. E le fai atu le Kapeneta i le Komiti Faafoe ma le CEO o le, O le mea lea e ACC, fai. o e fai mai le mea lea. Leai, o le mea lena e faaaoga i ai ia le Tofamamao. Ia le tofamamao, se i tulou foi ia le Malie lava. faafofoga a le tatou atunuu. O i ina la, e amatamea mai. A aumai la se latou fautuaga, na ave lea i le Kapeneta, Pe o le a se faamatalaga a le Kapeneta, pe faataua pe le taua, pe talia pe le talia. E tai pei foi lava o le fautuaga a NEOC lea o lo o i ai i le taimi lenei, i le vavao lea o lo o tatou faia. O mea uma la ia, e tatou te faatalitali po o le a se finagalo mai ia i latou ua uma ona tofia. Ae silasila foi lau Afioga, o le Komiti Faafoe, e o atu le faigamalo lea e i ai, ua uma ona i ai le Komiti Faafoe lea. E faapena foi le Komiti Faafoe a le NPF. E o atu foi la le faigamalo lenei, ua uma ona i ai le pule o le NPF, ua uma ona i ai le pule a le ACC. O le a ou avatua la le faataitaiga lea lau Afioga i le vaitaimi o le faiga palota, sa ave ai i tua le 10% a le NPF. Ioe. Ia, sa faasoasoa la, e le faapea e avea uma, ae gata i le 10%. Ae oo mai i le taimi o le o le Koviti, faaopoopo i ai ma le 50 tausaga, ae aumai e 5%. Ia na e fuafua laia i ai, po o le a le taua o le faiga palota, pe taua le 50 tausaga. Ae aumai le faataua o le 50 tausaga e le NPF e 5%. O le a le finagalo o le Kapeneta i le tulaga lena? Leai, a faapea o le fautuaga lea ua aumai, lea o le a fai. Tatou oo loa laia i le ACC. I le budget support a le ACC i le 2020 2021, na ave ai le 11 miliona a le ACC e fesoasoani ai i le budget support a le faigamalo foi ua tuanai. Sa faapea la, lea sa faaaoga e le faigamalo e tufa ai le tai $50 i le taimi o le resitala o le National ID. A faapea la ua ave se tulaga faapena, tufa le tai $50 i le 200,000 tagata o tagatanuu e oo lava i pepe ma tulaga faapena, e le ogatau la ona tilotilo le ACC i le tulaga. Ae le mafai ona alu atu le Minisita e fai i le ACC a o le mea lea e fai mai. Leai, o le mea lena e faatino e le Komiti Faafoe, Ma le pule. Ave ai ma le fautuaga a le Tamaitai Pule, ona aumai lea i le Kapeneta po o le a se finagalo. A faapea la na ave 11 i le taimi lena, ae leai se mea e aumai i le taimi lenei, ia, O le a la le o le a la le mafuaaga? O le mea la e fai atu ai foi, ona o le Komiti Faafoe sa filifili e le Faigamalo ua tuanai atu. O le pule o le ACC sa filifili foi e le Faigamalo ua tuanai atu. E le mafai la ona o atu le Faigamalo lea o i ai i le taimi nei, e ui lava o lalo o pisinisi tumaoti a le Malo o lo o i ai le ACC ma le NPF. Ae faalavelave, o la e i ai le Minisita o le NPF, o au nei o le Minisita o le ACC. Ia, la e faafofoga mai ia le Komiti Faafoe, la foi e faafofoga mai le Tamaitai Pule. Ina ala mai ia se i taufai mai se finagalo, ia Po o le a le mea o le a fai. Po o le a le tali atu i le atunuu. Ae le faapea e amatamea atu le Kapeneta ona matou te le o nonofo ma tulaga ia. Ia pei o le tali atu lea lau Afioga. Ma tapuai atu. Ia, tapuai mai pea lau Afioga. Ia te au ia ua leva ona ta fia maua sina seleni mai le ACC si o ta ola ai. Aua lau Afioga E tele le fia avatu o seleni ae a faapea e faatau ai computers. O lea e le iloa E sili pe a tuu ali ali tapuai. O le tulaga foi lea lua afioga. Aua e pei o le mataupu lea a le ACC, seiloga lava e tulai mai se faalavelave ia te ita. Ae afai lava la ta te penisiona ma ta alu atu i le lua, tulou le faafofoga mai a le atunuu, e le iloa la po o ai e alu agai i ai le malosi lea. Ia. E pei loa o le taimi lenei. Maua loa lea o le tala lea e fai soo e Laauli. Onosai, lototele. Ia, aua e foi e tatou faatalitali. O lo o sisila le Atua e atonu lava e te i ua maua se finagalo lelei o i ai i le Komiti Faafoe ia ma le Tamaitai Pule, ia te au tatou laki. Aua e le iloa lava le, e le iloa le tu e laki pe le iloa le laki e tu. O mea uma na e lua. Lau Tofa Olo, ia o lea ua tali manino le Afioga i le Minisita mo le tulaga lea i le faamanuiaga lea. Ia aua e pei o lau Matagaluega, e i ai le sui usufono lea ua faalogologo atu ua faamalolo. Pe i ai se fesootaiga agai i le mataupu lea na aumai ai lou finagalo, pe ese foi sana ia komeso ua oso i le va lea, ia aua o lea e matau le atunuu. Ia, e tai pei lava o le tulaga lea sa ou talanoa atu ai i le ripoti a le Suetusi Sili. Ia, a o le tagata faigaluega lea o le tulaga i le faiga pemita foi ia o fale. Ia, ma o la foi la ua la foi e faatino suesuega. A faapea lava o le tulaga foi e tulai mai ua ono solia le Tulafono, ia e faapena foi ona tuu atu i le Ofisa o Leoleo. E pei ona ou fai atu, e le o au o se leoleo, e le o au o se faamasino ou te faia ai ni faaiuga. E tuusao lava i Matagaluega ua tofia e le Malo e faia ia vaega lena. Ia o la la e faaalu foi la ia le suesuega o lena vaega. Ma e manaia foi lea ua maua le avanoa i le i le mamalu o le atunuu i mea lava ia o pemita o fale i le fausiaina o latou maota ma laoa, ia mataitu lelei. Ia aua i le mea lava lea o le totogiina o a latou pemita, e ao lava ma tatau ona agai sao mai i le ofisa ma le ata o le fale ma totogi i le cashier a le ofisa. Aua ua pei ua masani ai foi ia le tatou atunuu i le mea foi lele o le pei e shortcut. Ia, ui mai tua. Ia, ona aumai ai lea o faapena o ni seleni. Ia, ae mulimuli ane, ia ua i ai se tulaga foi lea o le feteenai. Ma e manaia lena ua avanoa ai le taimi lenei ina ia agai sao mai lava i le ofisa e faatino le tulaga o pemita, totogi, tapa le risiti, ia ona faapena lea ona faatino ai i ina le auaunaga a le Matagaluega. Ia, e feoloolo lava nai mea foi aua o tasi ia mataupu sa, ou te iloa po o e manatua sa ma nonofo ai foi i le taimi o ma Itu Agai, lea sa ma talanoa mai ai, lea la ua ou sau tonu lava i ai. Ia, lea la ua ma faafesagai, ma faafesagai lelei lava ma si au Matagaluega i le tulaga lena. Malo faafetai. O le vaavaai atu i luga o le upega tafailagi aemaise foi o le filitagaga o le tofa, pe faamaonia lau tofa le atunuu o lea o le a taofia le tumau galuega faavaitaimi, pe sao lea mo le faafofoga mai a le atunuu, a o le a foi se mafuaaga ua ae ai se tofa i le Kapeneta i lea fuafuaga? Ia, faafetai. E ogaoga nai faaletonu o lo o i ai. E le gata foi i le process lea o lo o ave ai o tatou tagata i fafo, ia ae le gata i lea, o amioga o lo o faatino i fafo. O lea la sa i ai le fuafuaga a le tatou Faigamalo po o le Kapeneta, o le a faa slow down. O le uiga o le slow down, lona uiga e faatuaituai laitiiti. Faifaimalie. Ioe, faifaimalie. Ona o le tulaga lea o lo o ave ai nei o tatou tagata faigaluega i fafo, o lo o alu lava process ma ave. Faatino lava ia le taliaina o i latou ma ave i fafo. Tilotilo laia o le faigamalo o lo o i ai i le taimi lenei i faafitauli ia o i ai, e fuafua i le mea lea o lo o tulai mai ma le o o tatou tagata i fafo. Mo le silafia, ua ova atu ma le 6,000 i latou o lo o aveese atu i Samoa mo galuega faavaitaimi. E le gata i Ausetalia ae faapena foi ia Niu Sila. Ona i ai lea o le fuafuaga a le faigamalo, ona o le tele o faafitauli la i ai, o le a faateletelegese laitiiti la. Ia, lea la sa i ai le fuafuaga a le faigamalo, ua uma ona talia atu le fautuaga na aumai e le MCIL, e uiga la ia Ianuari, Fepuari ma Mati. A oo loa la ia Aperila ma Me, o le amata loa ona faatuaituai laitiiti. O lea la sa i ai le agaga o le tatou faigamalo, o le a amata loa ona faatuaituai laitiiti. Ae peitai, e le o faatuaituai le alu a le Matagaluega o Leipa ma Pisinisi. O lo o alu lava latou o la e ave lava o tatou tagata i fafo. Sa i ai la le concern foi a le tatou faigamalo aemaise foi le Kapeneta, pei e foliga mai e le o faalogo lelei mai ia le MCIL I le mea lea e i le mea lea e taumafai atu i ai le faigamalo. O le isi mea, ua tolu pepa na aumai e le Chamber of Commerce e aumai sao e le Kapeneta ua leai ni o tatou tagata faigaluega. Ua amata ona ave i fafo a tatou tagata faigaluega, ua amata ona leai ni taulelea o nuu, ua amata ona leai se malosi o nuu, ua amata foi ona o atu ai ma isi tagata O o lo o faigaluega. A o le auga o le polokalame lenei, mo i latou e leai ni galuega. Ia, o lea la ua amata ona tilotilo atu le tatou faigamalo, ua alu faasoloatoa, ua avatu ai ma i latou ua aafia ai ia pisinisi ia i inei. Ona la o le tulaga o le Koviti ua amata ona tau leai ni galuega, o lea la sa tuu ai pea le avanoa lea e faatino ai i le taimi lenei. O lea la ua toe tilotilo nei le tatou faigamalo, toe iloilo la Aperila, po o le a le faiga e fai ai Aperila, ia mo i latou ua uma. A lea e tilotilo atu, o lo o sau lava le Matagaluega o Leipa ma Tamaoaiga, o lo o ave lava i lalo ia i latou o lo o ave pea. Ia, ae tatau ona faalogotasi mai i se fautuaga foi o avatu e le Kapeneta e tau faalemu le faiga o le tatou mataupu, amata ona review pe toe tilotilo aiaiga o le faafaigaluegaina o i latou i fafo. E le gata i le faafaigaluegaina o latou i fafo, ae po o lelei ona faatino e kamupani nei e ave i ai o tatou tagata. Ia na e te silafia le mea na tupu i Ausetalia. Ua oo lava i totonu o Senate ia le tulaga ua i ai. E le gata i lena, ia o latou foi ua sa fai lelei a latou suega i inei, ia aua foi le tulaga lea i mai foi o tamaitai. Ia ae peitai, Maua mai o. Ia. Toafia foi lea? Se pe uma o toa 18. Ko 18. Ia, ae o le tulaga la lena, sa amata o 1, 2, 3, 4. O lona uiga, e le gata i le faaletonu o le tulaga lea, a lea ua o atu toe Tulai mai ai faafitauli. Se i tulou lava le tatou atunuu, toe feusuai ai i o. O le mea la e tatau ona tilotilo i ai le tatou faigamalo, faataua la le mea lea e fai atu ai le faigamalo, tau faa-slow down. Pe tau faatelitelegese le tulaga lea e i ai. Ia ae se i tatou talia se faaiuga a le Kapeneta o lo o taatia mo Aperila, Me, Iuni ma Iulai, pe faaauau pea pe leai lau Afioga. Malo E pei o le faafetai. tali atu lea. Ia aua e, a o tapena le faiga filifiliga sa sa i ai lava oulua finagalo i le mataupu lava lea, aemaise lau tofa Olo. Lea foi na fai ai oe e le aufai nusipepa ma le aufai televisene ina ua avatu lou finagalo i le tulaga lea. E mafai ona i ai sau saunoaga e tusa ai ma le mataupu lea a le atunuu? Ia, ou te iloa le, o, po o e manatua le tatou polokalame lena i le aso 12 o Novema. Tausaga na tea nei. Tausaga na tea nei, le le Ia ona tua atu, 2019, 2020. I le taimi lena lea sa ou Itu Agai mai matou tu mai ai, sa avatu lava la se lagona foi lele ona sa ou tilotilo mamao i le vaega lea. Ia, peitai i le taimi lena i le Afioga foi i le Palemia i lena taimi pei sa sa'i mai faapea ua ou tago ua ou manao e taofi ia le tamaoaiga o le avanoa e sue ai le tamaoaiga o tagata taitoatasi. Ae lua lava mea sa ou tilotilo i ai i le taimi lena. O lou tilotilo i le tulaga foi lea o le agai ina o ese uma ia Malosi o le malosi o le nuu ma tulaga faapena, lea ua aliae mai i le taimi lenei, ua toe foi ia toeaiina matai, ua toe foi i tunoa, tulou lava le Maota ona ua Ua leai nisi e faia feau. Ia ma le tulaga foi lea sa i ai sa ou mafaufau i ai, o le tulaga lea o le oo mai ai o le faamai i inei. O lea la na tulai mai ai le malaga foi lea mai Ausetalia, lea na oo mai ai le faamai. Ia sa tilotilo faapena, peitai ia sa le amanaia foi se lagona i lena taimi, ia ae faafetai o lea ua tau, tau sao mai. Tau sao ai pe na sao moi ai. Malo faafetai. Manu o i ai lau Afioga i le Minisita o Galuega. Ia, o lea ua tau taofiofi mai ia le aufaigaluega a le Afioga i le Minisita o le... A o lea ua vaai atu ua maua mai nai avanoa nai a tatou seila. E fia saunoa i ai lau Afioga i le tulaga lea, faapea ua 400 ma tupu avanoa ia ua latou ia ua galulue i fafo. Ia, o le tulaga lena i lalo o le Matagaluega foi a le Pulega a le Samoa Shipping Services. Ia, e ese foi le tulai mai foi o le fesoasoani foi o lena foi auaunaga a le tatou atunuu. Ia, o le tulaga lena, ua tele lava ia avanoa foi lea saila ua aumai se talosaga foi lea i kamupani vaa, e le gata la i vaa lauoloa, ia a o vaa foi ia mo mea o turisi. Ia. Ia la la ua amata ona faasolosolo ai ia alo ma fanau foi ua agavaa foi e galulue i lea vaega. E ui lava la e tulai mai ia le tulaga foi lele ua Koviti nisi, ia a la e toe mafai lava ona toe recover i luga o vaa ma mea faapena. O le isi tulaga e ese le ua le suiga fou lea ua i ai i le taimi lenei, ua amata ai foi ona talosaga mai ia kamupani vaa i alo o le atunuu foi lea ua i ai a latou tomai mo le kapiteni, pailate. O le mea lena e le i oo i ai muamua, pei sa na o seila se sa agai i ai le tulaga o le o tatou i vaa ia, ae ua fesiligia foi ma talosaga mai, ua maua avanoa o alo ma fanau ua faamanuiaina i le tulaga kapiteni o vaa. Ia. Sa manaia foi la lena, tai pei o kapiteni foi o vaalele. Ia, ma o se laasaga fou lena o lea ua i ai i le taimi nei, ina ua ou taunuu atu, ia ona faapena loa lea ona talosagaina, ona e tele lava ia kapiteni foi i alo ma fanau a le atunuu, o tamalii foi ua, ia la la ua maua ai avanoa, ia a o lea o le a amata ona faasolosolo. Malo faafetai. Lau Afioga Leatinuu, lau Tofa Leatinuu lau Afioga i le Minisita, ou te le iloa pe ua e taunuu mai po o la e te i o ae tulai mai se faafitauli i le taimi. Ua le iloa po o ai foi na toe suia i tua ma toe sui ai, aua ou te iloa o lau Matagaluega, o le a tonu le mafuaaga na ala ai ona tupu. Aua afai e le foia i le taimi nei lau Afioga, e faaauau pea, e toe tupu foi la ia Setema ma le tausaga fou. Ia, ua uma ona ave ia le faatonuga foi po o le tusi a le Matagaluega i kamupani telefoni ia o lo o latou faatinoina tulaga ia i le taimi. Ia. O lea foi ua uma ona ave foi le tusi a le Matagaluega i tulaga foi o le suiga o le taimi i le lalolagi. A faapea la e le o usitaia e kamupani faletelefoni i le taimi lenei le faatonuina o latou taimi ina ia mafai ona ogatasi ma le faatonuga lea ua avatu, ia o lona uiga, e le o usitaia foi lena mea. Ia. Ou te le iloa la po o ai, aua e le mafai ona o atu le Malo i totonu o le kamupani telefoni ki i tua le uafu. Ia, O mea na e faatino e latou. I lalo o le faatonuga I lalo o le faatonuga ma lalo o le tulaga lea ua uma ona fai atu ai. Ona ua le toe faaaogaina e le faigamalo ma le Malo lea o i ai i le taimi lenei ia le tulaga lea o le daylight saving lea na i ai. Tatou toe foi pea tatou ia i le mea na i ai muamua. Ua uma ona tilotilo foi le faigamalo i lelei ma leaga foi o le tulaga na i ai, ia e foliga mai e sili atu ia faafitauli i lo lelei e tatau ona tatou maua. Moi lava. Lea la ua uma ona ave faatonuga foi i kamupani ia o lo o latou faia tulaga ia, ia aua leaga o le mea pei na o telefoni lava lea e foliga mai e tatau e okomeki lava ia ona o taimi i le taimi e tatau ona sui ai le daylight saving. O le mea la lea, e toe talosaga atu ai foi i kamupani telefoni ia o lo o i ai, se alolofa ia, e faasao ia le taimi o foi o tulaga ia i le Aua e le tatau ona toe tupu. Ioe, e 4 tausaga pe 5 tausaga lea e i ai le faigamalo i le taimi lenei, e tatau lava ona usitaia. Aua e le faapea a leai se gaoioiga o fai i le taimi lenei, ia lona uiga, e le o lagolago foi latou ia i le faatonuga lea na avatu. Ia o le taimi lenei, ia o le tulaga lava lea e i ai o le usitai po o le le usitai. Ia na e te iloa, a e usitai e te lagolago, a e le usitai, e matua e le lagolago lava. Ia pei o le tali lea, ia e sao ai le tali se aua le popole, e alu alu lava sao i se taimi. Malo faafetai, malo le onosai ma le lavapapale i lau Afioga. O le mea lava lea o lea e matau i le tulai mai o le faigamalo fou, e le o i ai le ituaiga taitaiga foi lea e taitai faaiamatau Matagaluega. O le uiga o le faamatalaga tulou le faafofoga mai a Samoa, a fua i ai i le faagasologa, o lea lava tou te faapalepale ia i latou o lea e le usitaia le tulai mai o le faigamalo. Pe a fua i nofoaiga talu ai ma le faasologa, e na o lou faaletonu lava, ia, tapena lau atu, tulai. Ae faafetai i le tofa. Ia ai ona o le igoa o lo outou Vaega Faaupufai o le Faatuatua Pea i le Atua. A, ai Olo. Ia, o lea foi ua faafofoga mai foi le mamalu o le tatou atunuu ia le tulaga foi e pei ona matou laulau ia le tulaga ua uma ona faatulafonoina e tai o se faataitaiga la o Komiti Faafoe po o boards. Ia. Ua uma ona faatulafonoina ia o latou tiute tauave. E aemaise lava la ia le tulaga foi ia o SOEs po o Matagaluega Tumaoti a le Malo la lea e i lalo o le maua, ia le ia ua uma faataatia le Tulafono e galulue ae faaaoga la ia Komiti Faafoe po o Boards e aunoa lava ma se oo atu i ai e moni lava e si tamai aafia ai lava o le Minisita e faatonutonu a ua ia latou le malosiaga. Pei la o le mea la lena ua matou omai nei, ia ua fai e latou ia le faaiuga foi lea i lalo o le Tulafono. Ia e pei o le mea lena na i ai muamua, ia e le i popole ai tama se na i ai i Tulafono na matuai alu le atoa i ai foi lele ma ia faatonuga ma mea faapena. Ia aua o le fesili lena o lea e tau fesili mai ai nisi o le atunuu. Ia, moni lava. O le a le mea ua Tuai ai ua tuu ai i Komiti Faafoe ae le fai ni malosiaga faa-Minisita. Ia, e moni lava le, le, le fesili lena, ae ona o lea lava e sosolo i Tulafono. O Tulafono foi, o Tulafono na faataatia mai e le Faigamalo talu ai. O lea la matou te sosolo ai, ia ma amata loa ona matou tau matauina le tulaga lea e aliae mai. Ma teuteu. Ioe, e aliae mai la i le tulaga foi lea o le avatu o le o le finagalo o le Kapeneta pe faatautee mai la ia tulaga o Komiti Faafoe. Ia, o lea foi la ua oo i ai le tulaga ua silasila totoa foi i ai le Afioga foi i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia o le a fai foi se mea e aua ai ne i toe faia mai e lena vaega mo le faatautee. Malo faafetai. O le Talu ai sa vaavaai atu ai e lua lava fale telefoni sa i ai, ia a o lea ua tolu. Lea ua i ai ma le netball. O lea foi e pisaina faamatalaga, ia e le i faia se tender o lena mataupu. Ia, atonu o la e talitonu i ai latou, o lea e talitonu ia i latou o na e faia na faasalalauga. Ae manaia lenei laolao e faamanino. Ia, po ua oo atu se lipoti a outou afioga, amata atu ia i lau Afioga Minisita o Galuega. Ia, faafetai. O le o mea lava ia i faiga faavae ma Tulafono a le Malo, e ao lava ona oo i le tulaga foi lea o le faatauofo o le o galuega faapea, ia aemaise la o o lea e i ai kamupani foi lele e agavaa uma i ai i le faatauofo i le mataupu la lea. Mataupu lea tatou te talanoa ai, o le faia lea o masini foi lea e fesootai ai faaneionapo, e fai ai fesootaiga a aoga. Ia, ia, o lea foi la ou te i ai i le tenders board, o la foi e faafofoga le Afioga foi i le Tamaitai Minisita o Tupe, o ia foi o le Taitaifono o le Komiti o Tauofoga. Ia, sa tilotilo i le tulaga foi lea i le taimi ina ua i ai le vavao po o le lockdown, o le finagalo o le Kapeneta e ao ona vave ona faataunuu ia fuafuaga la lea mo mea o satelite ma mea faapena, ona o lea ua i ai le finagalo o le Kapeneta e le ae lava aoga, ae a faaaoga foi lea online. O i ina la lea na faavae mai ai ia se manatu foi ia maua ma le Afioga i le Taitaifono o le Tenders Board, e tatau ona vave le fesootaiga lea, ia ma ua aumai. Tele le moomia. Ioe. Ia ona aumai ai loa lea le finagalo o le Matagaluega o le Fesootaiga e single source pe o le ave sao i le kamupani lea le NETMO. Tulaga lea o le faaaogaina o satelite. Na ma talia i luga o le tulaga foi lea ona ua sa aumai foi ia fuafuaga foi a le Digicel ma le Vodafone, ae na ma pikia la i ina, e i ai ia tulaga ma pikia ai. O le taimi lea i lalo o le State of Emergency ma le Tulafono lea e i ai o le SOE ma le vavao i lalo o le Faavae, e alu atu lava le tulaga foi lea o le moomia vave o fuafuaga a le Malo pe a faapea o se tulaga e faanatinati. Ia ona mai loa lea o le kamupani lea a le NEVO, na ma pikia la le tulaga o tulaga ia. O talosaga mai le NEVO ma aumai lo latou finagalo e e fai fua uma ia internet a aoga. Tasi lena vaega. O le isi mea... Maua le faamama-avega. Ioe. O le isi mea sa tilotilo i ai, o le tulaga o lea ua i ai uma lava i inei ia satellite dishes foi ia lea e faapipii i luga o faleaoga. E leai la se taimi e toe faatali e toe oka mai ai. Ia, tasi lena vaega na sa matauina ai, na mafai loa ona tuu atu loa i o. Ia, o le tulaga lena, ia ma isi lava tulaga foi lea i le faamama avega ma le, a le mea pito sili lava ona manaomia, o le vave ona faatino i le taimi lenei, aua o lea ua i ai uma i i ia masini e faatino ai. E pei o le mea lena. O le taua, malo Lau faafetai. Afioga Ia, Leatinuu. Tapuala, e fia fesoasoani atu i le mataupu lea, ona o pei ona silafia foi o maua ma le Afioga ia Olo, sa mai ai i totonu o le Komiti lea o le Infrastructure Parliamentary Committee. Po o le Komiti lea Faa-Palemene lea sa vaaia la ia tulaga ia, lea sa Taitaifono ai le Afioga ia Tafua. Ia, sa matou i ai ma I le paeaiga talu ai. Ioe, ma le Afioga ia Faaolosau, ia e le gata i la, ia o le Afioga foi ia Tapusalaia. Tapusatele. Tapusatele. Ia ma maua ma Olo. Ia toe la o maua lea e totoe mai le Komiti na i le taimi lenei ina ua uma le faiga palota. Ae e le mafai taulia le aofaiga o miliona ma miliona ma miliona. Ia lava. Na faaaogaina mo o le o le connectivity lea mo mo aoga. Ia o lea sa tatou silafia le mea na tupu. Ua le toe o le a foi le tala lea na fai e le afioga Out of date. Ia ua out of date ia le tulaga lena. Ae ma le isi mea, e le i ola. Na matou o matou asiasi, asiasi i Savaii, asiasi i Upolu, la e i ai uma lava ia equipments ma mea uma, TV, ae le ola. Ona e a? Ona e leai se connectivity. Lea la ua matou fai ai loa lea i le FAST i lena vaitaimi e aumai le netball, o latou o lo o i ai uma satelite ia e faafaigofie ai. So instead Toe fai fua? Ioe, instead la o le alu i le cable, ma le mau cable lava lea e taua i inei, tatou o sao ia i le lagi, aua e lua lava tagata la e i le lagi, o la e i ai le satelite, toe i ai le Atua soifua, e mafai ai ona aumai ai la se fuafuaga lea la e faaola ai le tulaga lea. Lea sa, ia la le mea na tupu, na o atu foi taofi. Lea la ua i ai i le taimi lenei, ua uma ona faataatia e le NETPO ia le faataatiaga o le infrastructure e talia ai la le faatino ai le galuega lea. Lea la ua o atu le FAST i totonu, o le mea sa amatalia e le FAST, faaauau pea ona e lelei. A lea la o le a faaauau, aua ana toe tuu atu foi i si vaega ia, o le a foi o le a foi tele la latou tulaga la e i ai. Ma o la e pupuu latou kipa. Ia, na e tou te silafia, e oo uma lava i le tui, tui a foi, tui cable. Ia na ola ia tui cable i ina, ia na sau ai lea i tua. E oo atu i Savaii, matuai vaivai lava le alu a le tui cable. Ae lelei la le o sao i le lagi, ia na oo atu ia, o le o sao lava i le lagi, o i ina e sau ai le tali lelei. Lea la ua aumai le tali lea mo tatou. Malo, faafetai. Ia, ona o le tulaga o le tatou taimi, aemaise lava le taua tele o le... E i ai le fesili lea e aumai e nisi o tatou aulagolago lau Afioga Leatinuu, o le a se finagalo o lau Afioga po ua oo atu foi se lipoti i pasese foi ia na totogi i le tatou vaa ae le i taofia? Po o le a se finagalo o le Kapeneta aemaise foi a outou afioga i pasese foi o mamalu o le tatou atunuu lea sa totogi, ia ae mea ane ua leai se tatou vaa. Ia, po o le a le isi laasaga lea o le a i ai mo le latou silafia ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai. O lea ua amata ona togitogi aitalafu a le kamupani vaalele. Ei. E lavea ai la ma tatou pasese ia ua uma ona totogi ae le i faimalaga nisi. E fai lava si tele o miliona foi o lena tulaga. Ia. O lea la ua amata ona tilotilo le tatou faigamalo e amata loa ona totogi mea ia. Totogi muamua ia NPF a le aufaigaluega e le i totogia. Ia. Totogi atu ai ma aitalafu o penisini ma tulaga faapena e le i totogia. Faasolo mai ai loa laia i refunds ia po o pasese ua uma ona totogi ae le i travel. Ia. O lea la ua amata ona faasolosolo i ai, ae mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu i nei ma fafo, Ia. e oo uma lava i ai le faasoa a le tatou faigamalo ina ia mafai ai ona totogi uma seleni ia i latou o lo o o lo o aitalafu ai le kamupani vaalele. Aua a tuu i se isi itu o lo o aitalafu le kamupani vaalele ia i latou e le i faatinoina tulaga ia. Ia aua sa masani ona faapea e avatu le voucher pe avatu le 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 mea lena e mafai ona e toe alu i se isi se isi vaalele i luma atu. Ia faalavelave, ia e le o toe i ai se tatou vaalele, ae i ai lava le taimi e maua lava le tatou vaalele i se taimi. Ia, i se tulaga foi e tilotilo i ai le tatou faigamalo ia, i se tulaga talafeagai ma lelei. Malo faafetai. O le o le toe lua lea o fesili ia lua afioga, malie foi lua tofa i le ona o le tatou, o lea faatoa maua le tatou avanoa. Fai mai foi ua uma fesili, a o lea ua toe amata. O le o lea e tu le loma i le faaiuga a le Contempt of Court, ua uma. E aumai le faaiuga ua faamau, ua tusia po ua faamauina i ape o le Faamasinoga ua guilty i latou nei, ae leai se faasalaga. Ia, o le a se lua faauigaga i le, o le uiga o le faamatalaga amata atu ia i lau tofa Olo. O le a lau silasila i ai i le mataupu lea, aua e tagata foi ia e o i le palota ae guilty, mautinoa ua alu ese ma le nofoa. Ia, po o i latou foi, o lea foi sa faatali le faaiuga a Toeolesulusulu, ia a o la e le i faamaonia. A o lea e talia se faaiuga a le Fofoga Fetalai. A o le a se lua silasila faatagatanuu o Samoa i le mataupu lea? Ai. O pe o le ke fesili ia Vui. E faamalulu atu e le o au se faamasino. Ia, ia, o le tulaga lava lena a Tapuala foi ma le faafogafoga a le mamalu o le tatou atunuu. Ia, afai lava o le faaiuga lena a le a le Faamasinoga mamalu, ia, o le faaiuga lena. E leai foi se aiaina atu e le Faigamalo o latou faiga faaiuga i le tulaga lena. Ae pei ona e fesiligia le tulaga foi ia i le Palemene, ia, o lo o i aao foi o le Afioga i le Fofoga Fetalai. Fofoga Fetalai ia le tulaga lena. Ia, ae o lea lava ou te iloa ia tulaga foi o Tulafono Tumau e tauau ina apaapa i ai le Afioga i le Fofoga Fetalai. I le Fofoga Fetalai i le tulaga lena. Ia, o le a tuu pea i ai i o i le... Ae i ai lava le tulaga foi lea pei sa ou vaai ai foi i upega tafailagi ma tulaga faapena i le faasea foi a le mamalu o le atunuu foi lea i le faigamalo. E manatua foi, tasi lena o avagatau a le faigamalo sa a le FAST sa aumai, o le faatu toatasi lava o le o le faamasinoga i a latou faiga faaiuga. Lea la e sosolo ai i le taimi nei. E le i aiaina lava e le faigamalo ia se faaiuga ma faiga faaiuga a le Faamasinoga. A le Faamasinoga. E pei o le tulaga la lena, pei ai ona faapea ua sa tau matau e le mamalu o le atunuu i lena foi vaitaimi, ia le tulaga foi lea faapea pei o la e aapa i ai le faigamalo i le Faamasinoga. Ia, tailo i ai. Ae o le taimi lenei, ia ua matua momotu lava vaeatu le faafogafoga a le atunuu, le va o le faigamalo ma le Faamasinoga. Fai le latou galuega. Pule latou. Pena foi le Palemene. Ia, e faapena foi i le Palemene. Ia, e pei o le tulaga la ua tele lava le nenefu o le mataupu lea faapea, faigamalo lea po o le a mo ua fai ai le tulaga lea. Leai, o la lava sa lafo lava i le mamalu o le Faamasinoga, fai le latou galuega, ia ma latou faaiuga. Malo faafetai. Lau tofa le atunuu. Pe ana faapea o lau Afioga le Fofoga Fetalai. O toe ia le Fofoga Fetalai aua o la e faatali sana faaiuga. Ae a faapea o lau Afioga le saofai i le Nofoa ae molia atu le ituaiga faaiuga, o le a sou finagalo? E i ai le taimi o le Atua. E i ai le taimi o le Atua. E i ai le taimi o le Atua. Malie. E i ai le taimi o le Faamasinoga. E i ai le taimi o le Palemene. Malie. E i ai le taimi o le Kapeneta. O lea la ua oo i le taimi o le Palemene. O le Palemene. Ia, e te silafia foi maua na tutuli ma le Palemene. Ia. O le a le mea na i ai? Na ave lava maua e le Fofoga Fetalai e aveese ma le Palemene. O le a le mea na i ai? Na ma oo i o. O o i le Faamasinoga, lea na matou oo mai ai i totonu. E le faamaonia? E le i faamaonia. Se lua soligatulafono? Ioe. E pei e manaia foi le toe o i ai i o o si vaega lea. Ia, o lau faamaonia mai o. Ia, toe o i o. A o le isi lava mea lea ou te nofo ma, ia, lea e fai soo lava le tala lea a le Afioga i le Palemia sa i ai i lena taimi. Atonu e te pepe loa le Palemene, ae lea sa fai ia Laauli. Ia. Atonu e te pepe loa le Faamasinoga, ae te le pepe loa le Palemene. Leaga e malosi atu i i le Palemene i lo o. Lea la ua uma ona alu pepelo o. Lea ua uma ona tuu i ai le faaiuga. Lea la o le a faatalitali atu, po o le a la se faaiuga e avatu i i. Ia a lea, sa tuli Laauli. Tuli maua, faamavae Laauli. Lea na tau tuli outou la uma le Paeaiga. Ioe, ia leaga la o Laauli na faamavae, ae le i faamaonia lana solitulafono lea na aumai mai o le Palemene. Ia o le mea lava e sao lava e tatau ona i ai, ia o lo o i ai i o le tofa. Ia o latou foi ua leva ona i totonu o le Palemene, ae toe oo lava i le treason lea sa amata mai ai. Amata mai, lea na faaiu i ai matou. Ia, taatia ia faapena. E i le mea foi lea, e te vaai i le, se i tulou lava Samoa, i le mea lea o le manuki a oo ina ma, e tu faapea ona lima. Ia, ia, taimi lenei, ia, ou te iloa e tatau ona o faapena ia lima. Ia, ae e le o ia te au se tonu, lau Afioga. E le o au se Fofoga Fetalai, la e i ai le Afioga i le Malo Fofoga Fetalai faafetai. o le Maota. Faafetai mo finagalo faaalia ma saunoa faaaloalo. O lea tatou te i le Koviti. Sole e uma ni O le mea mulimuli lea. O le a se lua finagalo lua afioga i lenei taimi, aemaise foi le tatou atunuu ma ia lea foi ua e foi mai lau afioga i Niu Sila ua e silasila i le mea ua ma lea ua agai le lalolagi ina tatala aua ua vaai atu e pei o le a atili ai le Koviti i kapu ia e fai ma mea faapea. Ae manaia e faaiu mai ai lua saunoaga lua afioga ma se fautuaga i le tatou atunuu a o i ai le tatou atunuu i tapu ma vavao lau tofa le atunuu Olo. Ou te iloa afai o e manatua Tapuala ma le faafogafoga foi a le atunuu i le 2018. Ie. Sa ou fesiligia ai le faigamalo foi i le taimi lena, po ua ready se tatou pandemic plan i mea lava ia o faamai. Ia, ae e pei e le i ano tele i ai. Lea la ua matou taunuu mai, o lea matou te taunuu mai e le o i ai lava se tulaga o ni fuafuaga faataotooto i mea la ia o pandemics po o epidemics ma mea faapena. Ia. A o lea lava e i ai le latou fuafuaga foi lea mo mea o disaster management plan, a mea la ia o mala faalenatura. Ia. Ae le o i ai ia se plan faataoto mea ia o faamai. O lea la matou te taunuu mai nei, afai foi e i ai se taimi foi lea pe faaluafesasi atu ia matou faaiuga, ona o lea e tau fau. E Se plan. O lea lava matou te galulue e fau ia le plan, ia ma tau fai ia faaiuga foi lea. Manatua foi Tapuala e fua ia faaiuga a le Kapeneta i le advice po o le fautuaga A le NEOC. A le NEOC, e pei o latou o la e i ai le tomai ma tulaga faapena. Ia, o lea la e pei e ese, o le malie foi la, e eseese uma aso ma mea e tulai mai i le faamai. O le mea foi lena e pei e eseese ai ma matou faaiuga foi lea. Ae ana faapea na taoto lelei se pandemic plan, e sosolo ai lava i ina, e le mafai ona fesuisuiaia. Ia, ae e faafetai foi i le atunuu i le onosai mai ma tulaga faapena, ona o lea e tau fau tonu lava ia le mea lena tatou te mulimuli ai i vaega ia. Ae malie lava ia le tulaga o le Koviti foi lea, ou te iloa foi e saunoa ia le atunuu i se taimi, a e malie la. E i ai ia si au fanau foi, o nai fanau foi o si o matou nuu, o lea matou te nonofo nei i lou fale, i le tulaga foi le pepesi. Ia, omai loa la le aualii lena, o faatoa ou loa mulimuli ane, e le i faia ni o latou tui, toalua. Ae test atu le isi au tama lea e toatolu ai, ua positive. O le mea la lea ou te tilotilo atu nei, ae momoe, vaeatu lava le faafogafoga mai a le atunuu, e momoe faatasi. Momoe faatasi. Ae test atu lava, ua, le tagata lea ua uma ona fai le tui, e positive. A o tama ia e le i tuia. E negative. E negative lava. Ae ou te matau lava la ia le aualii ia ma le matou foi i Salafai, pei foi lea e tau fefefe i o i le vai. Ou faapea loa, oh, e aoga moi lava le mea o le le taele. Pei e fefe ai le, Le Koviti. E fefe ai le Koviti. Ou fiu e, ia aua ou te alu atu lava la ma au test, test ai lava. E oo mai lava i le taimi lenei, e le i i ai lava ma se isi o laua ia ua mai. Ia, ou alu atu loa. Ae tau fefefe o i le vai. Ma matua fefefe Le toalua lava lea. Ioe. Ou fai atu loa, ia, vaku lava faafogafoga mai a le atunuu, fai atu, ke iloa le tonu, tata lava lava ae aua le taele. Malo Olo. Leatinuu, ia, ma faaiu ai ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Ou te iloa la ua manaia lava le faaiuga a Olo i le tulaga lea. Ou te iloa foi e leai se isi faamatalaga e toe fai atua. Ia, ae ao pea i latou e le i tui, ia, ona o pea e taumafai e fai o latou tui. Ia lava. Ina ia, ia, ae lelei lava lou le taele se i tulou le mamalu o le atunuu, a o la e fai lou tui, ia e aoga foi i se taimi. Malie. Ia, ae mo silafia foi, e i ai si au fanau ma te foi mai Niu Sila. Ia, ua maua foi i le Koviti. Ia, ma te omai la i tua, ia ua gasegase uma pa ua maua le siama lea o le Koviti. Ia ona nei la, ia lea ua uma ona test ai. Ua toe lelei uma, ua le toe i ai se isi o toe, o toe maua le siama. Lea ua toe positive uma. O lona uiga, ia, afai lava lou tui, ia e i ai lava le tulaga lena a maua oe, e mafai lava ona toe liliu pe a faapea E toe negative uma latou test. Sa nofo esea foi latou, nonofo lava i le potu pe nonofo i tua. Pau lava le mea o le momoli ai o latou meataumafa ma meaai i le potu, ia, ae nonofo ai pea i o. A lea la ua aoga, aua sa popole ne i te i ua faapea ma te o i o ma foi mai, sao mai Niu Sila. Ae faaletonu mai nei. Ia o lo o i ai lava le agaga faanana e popole i le tulaga foi lea o lo o i ai, aemaise foi latou o lo o asiasi atu i le Ofisa o le Minisita, e talia uma lava outou, ae tatau lava ona fai lou tui. Ia, ae le gata i lea, ia e fai lau test, ia ae te le i oo mai, ona o lo o taupuipui foi ia le Minisita ia, ia i le galuega foi o lo o faatino. Malo. Ia pei o le tulaga lea, Tapuala, ae faafetai lava mo le faafesili. Ia, e i ai se isi vaega e te lua fia saunoa ai, a o lea ua taualuga le tatou polokalame i lenei afiafi lau Tofa Olo, lau Afioga Leatinuu. Leai, faafetai, ou te iloa foi ua mafiu foi e tali au fesili, ia ae i ai lava le tuualalo foi lea e le aoaia foi e le matapia le manaia le mamalu galue si o tatou atunuu, ia, ia tatou lavapapale pea, o lea ua taunuu mai le faamai i totonu o le tatou atunuu, ia ou te talitonu lava ua tatou lava tapena ia aiga taitasi latou ia i le silasila totoa i le saogalemu ia ma tulaga foi e faatino ina ia saogalemu fanau. Aemaise lava ia tatou fanau. Ia, e i ai lava foi e matauina lava ia le tulaga foi o nisi e le o amanaia mai ia se fautuaga o lo o avatu e le Kapeneta ma tatou faigamalo o lo o faatinoina foi e nai malu o le Malo, ia aemaise foi ia si aufaigaluega i le soifua maloloina. Ia, tautuaga lava, na o se tuualalo lava ae i le tulaga faaeteete ma tulaga uma faapena. Avea foi lenei avanoa e avatu ai le faamalo a le faafetai foi i le au tautua, le aufaigaluega a le tatou Malo i so o se Matagaluega, leoleo, falemai, o mea uma lava. Avatu le faamalo a le tatou Malo, ia, po o le Afioga foi i le Tamaitai Palemia e tauala atu i so ma leo, avatu le faamalo i le tou galulue ma la outou tautua i le ao ma le po, ia, aua le puipuiga o si o tatou atunuu. Ia, pei o se tala atu lena, ia manuteleina foi lau faasausauga Samoa i lenei afiafi. Atunuu, ia, o lea ua tatou i ai i le vaiaso paia. Aemaise foi le aga atu o le atunuu i le aso maliu. Se toe saunoaga. Ou te talitonu, ia, o lea foi o le a faaaoga lenei vaiaso, ia, e faamagalo ai foi agasala. E pei ona e silafia foi, o le vaiaso lenei o le aso maliu, ia lea o le a tatou aso malolo ai i le aso Faraile ma le aso Gafua o le a tuanai nei. Ia, pau lava le mea o le tatou pipii pea i le Atua i le faatuatua ma tulaga na, ina ia mafai ai foi ona faasaoina ai tatou, e le gata i le faamai, ia aemaise foi nisi agasala o lo o tatou nonofo ma tatou. Ia, aua e pei ona silafia foi, e leai lava se isi e sao i lenei olaga. O a foi se taumafai atu a i maua nei aemaise foi le tatou faigamalo, leai e i ai foi o matou lape. E le faapea e sao pea i matou, ae pau le mea, ia o lo o faatino lava i le mea e gata ai le faatinoga o le tatou galuega, ina ia mafai ona manuia si o tatou atunuu. E le fai ona o se manuia mo se isi, o lo o taumafai lava e tautua, ia aua foi se manuia o le tatou atunuu. Ia, ae masalo e foi, ai pau lea o se ma avanoa ma le Afioga ia Olo, Ia, ae masalo e a foi e ne i te i ua oo atu i lea vaiaso le toe maua se avanoa, ia ae ta tapuaia. Ia, lelei. Ma tapuai atu ia, faafetai i le Atua o lea maua faamatalaga e te malaga, ia, galei le alii i le faigamalaga. Ae faafetai i lau tofa le atunuu mo le faaaloalo. Ia lea ua sila mai, na ou taumusa aua toatele foi o le au tapuai la i tua. Ia ae faafetai. Ae o le a ta tapuaia faiva o le tofa i le... Atonu e taliu mai e sili atu se mea o le a e... E te agai i Savaii. Tele le moli i Savaii. Malo faafetai. Le atunuu e o lea ua e faafofoga maua i le faasuaga aemaise o le tofa tatala a Afioga i Minisita, e pei ona i ai le Afioga a Faumuina po o le Tofa i le Atinuu, Minisita o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, ia faapea foi le Tofa Olo le Afioga a Fonti, ia o le Minisita o Galuega Tetele a le tatou Malo ma Felauaiga. Manatu lava, ia ua maua sou finagalo i le taumafai atu o Afioga i Minisita ma le Tanukalama e faapupula ma faamalamalama nisi o mataupu o lea la ua luga i a outou saunoaga ma tuleiga, ia aemaise o pesia ai lo tatou atunuu, lea lava tatou te alu faatasi ai ma le Koviti i lenei vaitau. Manuteleina lau faasausauga, faafetai tele le tautua a le Arco Chemicals mo le lagolagoina o le tanukalama lelei. Tatou toe feiloai se taimi o i luma. Mo le taimi nei, tofa ia soifua. Tak usah.